Mi bloodclaat friend fi life. Train and hear yuh name, yuh vex drunk, bro. Go suck yuh. Mi nuh tek program from people puss. Yuh try know dat bloodclaat deh. Yuh try program all mi from Miss Wang, but mi must deal wid Miss Wang. Yuh cyaan tell mi seh mi cyaan talk to Miss Wang a bloodclaat. Mi know Miss Wang before yuh dirty bloodclaat gyal. Yuh cyaan tell mi who fi talk to. Yuh cyaan program mi. A wah, true sit and seh no look 100 and come give yuh. Go and look a life, man, and go look a job, dirty gyal, and come off a Instagram and stop mix up di people dem. And stop go round di people dem. Everything mi tell yuh a lie fi yuh. If mi tell yuh seh one woman like mi out yah, a lie yuh tell. A lie yuh tell. No, wah? Cause wah? A man nuh dead nuh call dem bloodclaat duppy gyal. Memba mi tell yuh dat. A man nuh dead nuh call dem bloodclaat duppy. Yuh fight against people too much. And yuh life chaka chaka nuh bloodclaat. Dat yuh fi mind bout yuh blood, go sort out yuh life. Yuh even live now weh England a bloodclaat. A catch yuh catch. And live a hotel, dirty bloodclaat. Well, hold on, di boss, my people, a church mi a go. And mi nah tek di train, a walk mi a walk, so mi need coffee money from unu. Cash App, Cash App. Yuh cyaan bloodclaat talk to mi, yuh a mix up puss. Dat's all yuh do, youth. Mi sick and tired a yuh. Yuh know long mi a bear dis a, Foley? Yuh know long mi a bear dis a? So my girl must seh, yo, just bite yuh lip. Just bite yuh lip, youth. Know long some man a come disrespect mi? Eh? And mi nah disrespect dis woman. Eh? Mi haffi talk di truth. Mi cyaan hold on nothing. A so mi stay, girl. Yuh a mix up. Yuh try fi manipulate everybody against people. Once when yuh and di people dem angry, yuh nuh want di people dem go up and live di people dem life, and yuh want go up on people life weh people dem nah deal wid. How dat look? Yuh a who? Di pussy hole. And yuh a who puss? Yuh a gwaan like yuh want rule people. Yuh cyaan rule mi. Yuh rule dirty suck foot sitter dem. Yuh cyaan rule mi, drunk rock. Go suck yuh stinking mama and go gyal puss. And mi a talk, mi nah talk no water mi bloodclaat mouth, but mi nuh like yuh. Cause yuh too mix up fi a big woman. Yuh a try fi mash up, yuh haffi try fi mash up things wid mi and di girl. But Maxine careless. Maxine desperate fi man. Go look man deh so. Yuh seh yuh never desperate. Go look bloodclaat, yuh go drunk rock. And yuh go da want yuh. Yuh nuh see man seh yuh big like a burger. Move yuh bloodclaat and gweh. Yuh too mix up. And some a dem know and nuh want tell yuh truth because dem fraid a yuh loud mouth. Loud mouth alone, yuh a pussy hole. Loud mouth alone, yuh bloodclaat have. So all yuh good for want go round and style youth and style di people dem. And then come back and laugh and seh, eh, mi nuh do mix up. A who mix up like yuh? If yuh go, man, bumbo hole and gweh. Like yuh want mi tell lie pon miself. Di girl a tell lie pon mi. Wah yuh want mi do? Yuh want mi just sit down and easy a talk bout mi should go pon Darren in life? Reh, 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 reh. Yuh love backdoor deal things too much. And so when di gyal a try mix up di lava dem, a tell di gyal dem bout reh, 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 reh. Yuh nuh ready, youth. Yuh fi change yuh ways, puss. Yuh fi change yuh ways, and mi nah wish bad fi yuh. Dem a go find yuh dead. Dat mi a tell yuh. Mi tell yuh dat bloodclaat deh. Yuh fi glad a England deh and cyaan come out yah. Cause dem done find yuh already. Cause yuh nuh ready. Yuh try fi set up people. Di people and people inna war. Yuh a talk bout Darren, dem nuh believe mi. And true Darren dem want something fi run pon up. So mi sorry mi coulda screen record yuh bloodclaat a while ago. Tape off everything weh yuh a seh, drunk rock. Mi nuh like yuh, puss. Puss, when mi get hate yuh. Everything weh sister bloodclaat do, yuh a back di bloodclaat gyal. And wid her fuckery, wid her mix up self, her lie story. True she cyaan give up $1. All dat person can be a dollar, mi nah back him fuckery. Cause so mi stay. Mi nuh back fuckery. Mi a big man. Yuh hear dat? Mi a youth nuh back fuckery, youth. Cash App, Cash App, Cash App, Cash App, Cash App, Cash App, breaking news, Cash App, Cash App, Cash App. Boy, man, I know yuhself, yuh a big woman. I love come pon Instagram, come tell lie pon people. Everybody come run, haffi run lef yuh, youth. Cause yuh nuh ready. Yuh nuh ready. personal live last night. Mi should go pon Diary dem live. But why? So if yuh dirty fi friend a tell lie pon mi. Eh? So nuh pon your live she come. Di bloodclaat man and seh mi send her, mi send voice note go gi her, and she seh dem a go gi bloodclaat Cash Queen. Eh? Yeah. So yuh never tell her seh she shoulda send di voice go gi bloodclaat Cash Queen. But yuh waan come tell mi bout mi should go live. Yuh can program mi, John Crow. Mi deh weh mi deh and mi a live better off than yuh dirty suck good puss. Mi a live better off than yuh, John Crow. Go suck yuh mama and gwaan. A Jane a play di right set of people inna England. And fi want yuh bloodclaat and mash up yuh bloodclaat. Yuh fi gwaan. Pussy hole. Too mix up, bout yuh a leader. Who yuh can lead? Yuh lead dem, yuh can't lead mi, suck good gyal. Yuh nuh know nothing bout mi, John Crow. Nothing yuh know bout mi a bumbo hole. Cause mi inna whole reason. Yuh nuh see mi fraid a yuh. But mi tell yuh this bout people, yuh move yuh mix up bloodclaat and gwaan. A come try, a come try feel like yuh can style mi. But mi tell yuh seh, Puppy Tail and 27 a chat yuh. Weh yuh lie inna bloodclaat. And mi and Puppy Tail and 27 nah hold bloodclaat three-way call. When mi waan call, mi call Puppy Tail alone and seh, "Wah gwaan, mi sister, yuh good?" And wi did a chat. Cause wi nuh chat people business a bloodclaat. And mi turn to Puppy Tail and seh, "Yo, when yuh tell bloodclaat pussy love mi and stop gwaan feel like yuh can style mi, yuh know." Puppy Tail reply, "I don't biz wid yuh and puss." Simple. Dat gyal never talk nothing bad bout yuh. So yuh a come tell di girl lie bout mi, seh Puppy Tail and 27 a chat yuh. Cause yuh waan mash up mi and di girl friendship. Yuh bad mind and envy and corrupt. Yuh nuh ready, youth. Yuh nuh ready, puss. Mi a tell yuh dat. If yuh hold a gyal dem free fi tell yuh, mi nuh free fi tell yuh dat bloodclaat deh. Yuh waan rule everybody life. A so mi see yuh roll. Yuh a go tell her, Mello, fi love Bro God, Bro God a nobody. A so yuh stay. Yuh a mix up. Yuh pussy hole gyal, yuh big fat sour bloodclaat gyal. Paul, yuh know one batty fish weh name Devrel 98 from England? Unu know who Devrel is from 98 from England? Cause di man deh pon mi page, and mi nuh really a batty man friend like dat, yuh know. When mi nuh know, cause mi know all a my batty man friend dem. So mi did a ask if yuh know one fuck up bwoy name Devrel 98 from England. Because mi waan understand how mi deh pon a live, him come over and seh mi a cuss him. How mi fi cuss yuh, Devrel, and I don't know yuh? Di only time mi know dis bloodclaat man is, dat is not alive. Auntie Puss, mi see dis likkle grass mite pon yuh page before, yuh know. Mi tell yuh seh if yuh control di likkle roach dem weh yuh have round yuh, nuh, Auntie Puss. Cause di next time mi ever see dat man yah, a deh pon bloodclaat Juju British page and woman problem. And yuh a beg bout, "Gi mi mi bloodclaat paperwork and mi things." Mi nuh know bout dem life deh, cause mi have paperwork a foreign. So how it go? No, now you're in my comments telling me to suck my mother and mi can't diss you. You're nobody. I said I don't know you, sir. Mi nuh know yuh. People nuh give mi di Cash App now. Walk mi a walk a church, yuh know, cause mi nah tek no train, yuh know, nah get di whole a di news this evening. I don't know this man from nowhere. I need somebody to send Auntie Puss di line. Dem man inna di comments a tell mi, "You think you can diss me on live?" Pussy, I don't know who you is. Devrel 98, this batty man. I don't give a fuck. I don't know this man a day inna mi life. Only see this pussy, but him famous. Unu haffi go a TikTok fi bloodclaat famous, cause nobody nuh know unu inna real life. A TikTok, when mi see yuh over bloodclaat TikTok, I don't know you from nowhere. A TikTok yuh haffi go fi get famous, sir. I don't know you. Stay a England. Mi tell yuh seh di only time mi see yuh pon Juju bloodclaat British page. Maybe I need to call and ask them if they know who you are, 'cause I don't know you. I don't know you. Talk about somebody fi be famous. Fi yuh a answer to bloodclaat and nobody dat. Leave mi know seh yuh know seh mi somebody, mi can't buss yuh. Yuh can't, mi can't buss yuh. I don't know yuh nowhere, but mi buck yuh pon live, idiot. No, sir, yuh buck mi, but mi nuh follow yuh. Yuh idiot. Are you dumb? You motherfuckers haffi go a TikTok fi blood man. Stay focused on your life and leave me alone, sir. Mi can't help you, Devrel. Mi can't help you. Go back on TikTok. Go back on TikTok. I'm sorry, dem seh dem mek Blair talk. Go and talk, Blair. I just want you to know if you guys recognize this batty man on the other line. Woman a come bloodclaat, yeah, eh? Eh? A come style the woman. A talk about the woman careless. The woman desperate. I just hear a while ago about the bloodclaat man a while ago. Mi seh never screen record yuh bloodclaat. Eh? Everybody life yuh want rule. I want fi yuh lady. Just allow mi a vibe, man. Everything Sit a do, yuh try fi cover it up. We nah cover up nothing, bloodclaat. We nah cover it up. The girl, the go with her mix up, bloodclaat. She too bloodclaat mix up. She too mix up. Bumbo. The minute I a back her with her fuckery. I mean, she keep up her fuckery. Yuh talk about, we need private. Do private yuh bloodclaat. Mi nuh do private call with people a bloodclaat. Mi loud. Pussy hole. Born the 30 August. Mi a Virgo. Move yuh bloodclaat and go pussy. Yuh bumbo hole. A so yuh want go up and style people and laugh up with people. Yuh nuh ready. The whole the woman out there laugh up with yuh. I nuh want tell yuh bloodclaat truth about yuh bloodclaat self. Yuh nuh ready. Who yuh cuss? Some mistake. Bumbo hole. Yuh nuh ready, girl. Sir, who yuh cuss? No bloodclaat pussy, a bumboclaat chat. Yeah, what? Hey, Money, came here, man. No school have yuh fucking argument. Bumboclaat, yuh. Yuh nuh ready, Momo. Yuh nuh ready, a bumbo hole. Unu a hypocrite too. 'Cause yuh know seh gyal already a just a laugh up with it. Unu tell mi bloodclaat truth. Bumbo hole. Unu tell her the truth. Bumbo hole. Unu tell her the truth. She nuh ready. Don't disrespect people. I come and come laugh up with people. People at church, mi a go, mi nah tek the train, mi nah tek the bus, a walk, mi a walk. Mi need coffee. Mi nah fi talk. 'Cause puss nah mind mi, a bloodclaat a tek care a mi. And puss want him more and bloodclaat mi. Yuh want him more and bloodclaat mi. 'Cause mi a better off from bloodclaat yuh, drunk rock. That mi a tell yuh. Cash App, please, Cash App, please. Coffee money, coffee money. Yuh want go and disrespect people for no reason at all. Gyal a come diss all mi wife. Eh? A come diss all mi woman, but woman a nobody. The woman careless. Fi a tek man a bloodclaat. Eh? Eh? Money go steal a man and money. Get no Cash App and no coffee money, yuh know. The live a go cut, yuh know, so nah go get no more nothing from Momo, nah go get no more from Link, yuh know, 'cause walk, mi a walk a church, mi thirsty. Alright, baby. Who that man yuh a talk to? Yo, my girl, yo, yo. Yeah, yeah. Everything Sit a do, yuh want private bloodclaat mi. Yuh want private this, private bloodclaat that. And people must talk. People have feelings, enuh, girl. People have feelings. A long time yuh a do this, girl. Mi sick and tired a yuh bloodclaat. I shoulda out a yuh deh. Pussy hole, mi play up inna yuh pussy hole face inna yuh head already, gyal. Yuh nuh ready. That mi a tell bloodclaat yuh. A change so far and people can hold yuh. I seh yuh behave so. And go round and feel like yuh can style people all the while and go and come back round, come back round. When the people dem see mi come out, people dem see mi tired a yuh bloodclaat. Sick and tired a yuh now. Long time mi a bear this, enuh, girl. Long time mi a bear this. Bumboclaat, man. If yuh love people, youth, and stop gwaan like yuh waan rule people bloodclaat life and fi yuh spoil. True no man nuh waan bloodclaat yuh. Eh? True no man nuh waan bloodclaat yuh, drunk rock. Eh? Every time yuh see mi come, so I seh, yo, big up Anta and Puppet, yuh like yuh vex. Yuh up inna yuh bloodclaat feelings. Yuh can't tell mi who fi have as my friend. Mi real friend dem. Dem the girl dem nah disrespect mi. Dem the girl dem ever encourage mi. I seh, Blair, look yah. Love the internet. Love certain and certain things. Yuh a go try set up mi and Puppet Tail now. Yuh a go bout mi tell yuh seh Puppet Tail and 27 a chat yuh. The way yuh line up bloodclaat fi a big woman. The way yuh mix up and fi a big woman. Just love mi, youth. Just low mi, just see mi and low mi, nuh send no life come gi mi. But a time mi deh yah, yuh a send life come, yuh a send ting inna mi inbox. Then yuh a come tell mi bout dat. And mi a call, call yuh. Eh? Just low mi, youth. And look yah, look mi. Mi nuh fuck fat gyal. So go suck yuh mother. Dat mi a tell yuh, pussy, mi ain't yuh type. Try mi, dat bloodclaat is not my type, John Crow. Yuh think no pussy hole. Just go on and low mi, man. Bumboclaat, and yuh a big woman, yuh understand, yuh sell pussy. See, yuh mek anybody tired a yuh, youth. Yuh mek anybody tired a yuh. Nobody never see mi behave so yet pon dis bloodclaat yah. When yuh see mi come out, mi tired a yuh, youth. Mi tired a yuh, puss. Mi a tell yuh dat straight, mi tired a yuh. And mi a tell yuh seh if yuh ain't out, and mi a tell yuh seh mi woulda kill yuh already, gyal. Mi sick and tired a yuh bloodclaat. Dat mi a bloodclaat tell yuh. Everything look dirty bloodclaat gyal, yuh a back di bloodclaat gyal. And a come talk bout people do bloodclaat. Mi nuh do private call wid people.